CBN a rak zotu nan dihlak tein nan kut kan in tlai hna. Kum 2023 January 27 zanlei sumlam 4 tiang thawng kan hlat khomi kan rak chim lai. SAC ralkap nih Matupi peng ah tualchungmi pahnih an thah hna. Chin ramkulh Matupi peng CDF Matupi camp pakhat umnak Ngatlai khua cu January 15 ah SAC ralkap nih thazaang tampi in an luhhnawh i khuachung mi pahnih an tlaih hna i thi lak in an hrem hna tiah CDF Matupi chimphuannak nawlngeitu Aaron nih a chim. Cheukhat media nih khuami paruk an thah hna tiah an langhter nain Aaron nih cun Pu Liap Lian le Pu Van Bik lawng an si tiah a chim. Pu Liap Lian hi Mizoram ah ralzammi a si i Ngatlai khua ah a va tlung ta karlak te ah a si. Ram le miphun caah a nunnak liammi CDF Matupi ralkap pakhat he mei in an khangh hna. Pu Van Bik tu cu a liang an leh buin a ṭang ah meithal in an kahnak le an awng an ahnak he thlanmual ah a ruak hmuh a si tiah a chim chap. CDF Matupi nih Ngatlai khua cu an lak khawh ṭhan cang. Ngatlai khua hi nikum kum 2022 lio zong ah SAC ralkap nih khuami pakua an rak thah hna caah khuapi in an khua an rak chuahtak bal cang. CDF Matupi nih January thlakhat chungah SAC ralkap 18 kan fimlawn hna i tualchung mi pahnih le kan ralkap pakhat a nunnak a liam ve. Matupi in Hakha, Mindat Palawa le Bualra kalnak keihngaktu SAC ralkap kan kah lengmang hna caah khualtlawng duhmi nih CDF Matupi sin ah theihter hmasa ding in cathanh zong an chuah. Thantlang peng ralzaam hna caah i thlopbulnak a har. Chin ramkulh Thantlang peng chung ralzaam pawl an zawt i sii-ai thlop an herh tikah khualipi Hakha bantuk sii a tlinnak hmunhma ah va thlop ding cu a har ngai tiah ralzaam bawmtu pawl nih VOA ah an chim. Thantlang khua a kanghnak hi kum khat leng a si cang ko nain dirh ṭhan a si rih lo bantukin ralzaam tampi zong an umnak hmun an kir kho rih lo tiah theih a si. A luancia kum 2021 September thawk in Chin ramkulh Thantlang khua ah sac ralkap le CDF hna karlak ah kahdohnak a chuak i khuami tampi nih innlo an zamtak. Thantlang khuami hna cu khua he aa hlatnak khuate pawl ah an i dor tiah theih a si. Khua caan aa thlen tikah mi tampi an zaw. Eidin le ngandamnak caah harnak tampi a um. Operation tuah a ngahnak sizung he a um lo ti tluk khin a si. Sikhan piah an duh a si ahcun tangka a ngei deuhmi hna ca lawngah a tlamtling. A caancaan ahcun zawt i theih ko zongah tangka ngeih lo ahcun an i in ko. Ngandamnak caah a ṭhami eidin nih le phorh khawh a si lo. Coffee mix hmanh fawi tein cawk khawh a si lo tiah ralzaam bawmtu pakhat nih VOA ah a chim. Thantlang le Hakha hi meng 20 le meng 3 lawng aa hlat. Chin ramkulh khualipi he aa hlat tuk lo nain va thlop duh ahcun sac ralkap lei nih himnak an rangh tuk i biahalnak a tam tuk caah umkalnak hi thinphang a si tiah a dang ralzaam pakhat nih a chim ve. Ka hin cun lam zong a ṭha lo, Thantlang cu a rem zong an remh ṭhan lo. Lam zong a hlan bantukin a chia ṭhiamṭhiam. Sii zong a um lo. Hakha lei kan kal ahcun biahal a tam tuk, tlaih zong a tam tuk caah a herh lo ahcun kan kal ngam lo. A biapi tuk lawngah kan kal, sau zong kan um ngam lo. Inn lo panh ṭhan hi kan duh lo a si lo. Ralkap an um chung cu kan kir kho lo. Kan kir ahcun a kan kah ko lai. Umnak inn zong kan ngei ti lo. Ti zong a um lo, mei zong a um lo, ei awk zong a um ti lo caah kir hrim khi kan ngah lo tiah a chim. Thantlang khuami hna an chuah hnu zongah sac ralkap nih hmunhma an khuar rih i Thantlang khua hi sac ralkap nih voi 20 leng an khangh i mipi inn thongkhat leng ah biakinn tampi zong a ciam cang tiah theih a si. Kalay PDF chungtel pahnih tlaih an tong, pahnih an thah hna. Sagaing ramṭhen Kalay khua ah PDF chungtel an tlaih hna i an thahmi hna zong an um tiah Kalay PDF rianngeitu nih DVB ah a chim. January 24 zanlei ah Tahan sang. SAC ralkap check gate ah Kalay PDF chungtel Lalpam Sam cu sac ralkap nih an tlaih bantukin January ni 20 zong ah Chemya Aungsi sang ah Kalay PDF chungtel Ku Saing Ni Ni zong sac ralkap nih an tlaih ve tiah a chim. January 24 zan ah sac ralkap nih hmunhma an khuarnak Tahan sang ukbawi zung ah bomb a va tlerhmi Kalay PDF chungtel pahnih zong an rak kah hna i an nunnak a liam tiah theih a si. Tlaih a tongmi PDF pahnih cu sac ralkap nih Kalaymyo headquarter ah an kalpi hna tiah theih a si. Bilin peng Shweyang Pya khua le Kalo Inn khua ah sac ralkap nih hriamngan in an kah. Mun ramkulh Bilin peng Shweyang Pya khua le Kalo Inn khua ah sac ralkap nih hriamngan in an kah tiah tualchung mi sin in theih a si. January 24 zanlei ah sac ralkap nih Shweyang Pya khua le Kalo Inn khua cu hriamngan in an kah i Kalo Inn khua pawng ah 120 mm lungthum, Shweyang Pya khua pawng ah 60 mm lunghnih a tla tiah theih a si. Shweyang Mo U pawng Chokhui Sep pawng ah motor in an kah hna. Khoika battalion an si cu kan thei rih lo. Khuami pawl nih an cinthlakmi raba kung le a dang thingkung pawl zong a rawkmi an um. Khuachung tiang hriamngan kuan a phan i minung aa hliammi cu an um lo tiah tualchung mi pakhat nih Khatit media ah a chim. Sac ralkap nih Mon ramkulh le Kayin ramkulh khua pawl ah hriamngan in an kah le mei an khangh ruangah tualchung mi pawl himnak hmun ah an zaam hna tiah theih a si. Kawkawrei peng Cungdu kahdohnak ah DKBA phu tal in an doh hna i sac ralkap 90 leng an thi i mipi vengtu phu lei in pathum an nunnak a liam. Kayin ramṭhen Kawkawrei peng Cungdu khua kahdohnak ah DKBA phu tal in an doh hna i sac ralkap 90 leng an thi. Mipi vengtu phu lei in pathum an nunnak a liam tiah Lion Battalion Commando ralkap pakhat nih a chim. January ni 20 ah Cungdu khua pawng Kawcaih, Mi Kalung le Kani Sanpia khua chungah a rak lutmi sac ralkap Brigade 44 kuttang pawl nichuah leikap kuttang a simi sac rallam sial ralkap thazaang 150 cu KTL Army i ralbawi Bu E Sewa nih a hruaimi Lion Battalion Commando KNU KNDO Battalion 6 Kalung sakhan le DKBA phu pawl i fonh in January 26 tiang kahdohnak fak ngai in a chuak tiah theih a si. Cu kahdohnak chungah sac ralkap lei in 90 leng an thi i hliamfak a hmumi 50 leng an si. Kani Sanpia khuachung ah sac ralkap battalion 545, 546 phu nih hriamngan lung 200 leng an kah leng ah jet fighter Mi-35 vanlawng in voi hra tluk bomb a thlak hna tiah theih a si. Sac ralkap nih hriamngan le vanlawng in bomb a kah ruangah inn nga a rawk i KNDO Battalion 6 i Bu Saw Lin The le ralkap pahnih nih ram le miphun caah an nunnak an pek tiah theih a si. Walet khuachung kahdohnak ah sac ralkap 15 an thi, PDF paruk an nunnak a liam i PDF pahnih an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Walet khuachung ah nisarih chung kahdohnak a chuak i sac ralkap 15 an thi, PDF paruk an nunnak a liam, pahnih an tlaih hna tiah People Army to Fight Dictatorship PADF sinin thawngtheih a si. Walet khuachung ah a ummi sac ralkap kuttang zung le sac ralkap hmunhma an khuarnak pawl mipi hriamtlai bu nih an kah hna hi a si. January ni 20 in 26 tiang Walet khuachung ah a ummi sac kuttang zung pawl le a pawngkam i sac ralkap an cawlcanghnak hmun pawl ah PDF pawl nih an kah hna i Walet peng irrigation zung pakhat an lak i laptop pahnih zong an lak khawh tiah theih a si. Walet peng ah sac ralkap 50 hrawng khuapi le khuate karlak ah an i chok lengmang i Zarhkhat chung kahdohnak ah sac ralkap 15 an thi, panga nak tlawm lo an i hliam. Mipi hriamtlai lei in PDF paruk an nunnak a liam i pahnih an tlaih hna. Pahnih an i hliam tiah theih a si. Phakan ah a ummi sac ralkap sakhan pahnih KIA le PDF phufan nih an kah hna. Sac ralkap a thimi an tam, hriam cheukhat zong an lak khawh. Kachin ram, Phakan peng chungah a ummi sac ralkap sakhan pahnih cu KIA le PDF phufan nih an kah hna i sac ralkap a thimi an tam, hriam cheukhat zong an lak khawh tiah theih a si. January 26 zinglei suimilam 4:35 hrawng ah Phakan peng, Tamakan, Sizing khua hna ah SNA le sac ralkap fonh in hmunhma an khuarnak sac ralkap sakhan cu KIA Brigade 9, Battalion 26 nih an kah hna i sac ralkap pawl an hriam kaltak in an zaam tiah theih a si. Kahdohnak chungah sac ralkap hriam pawl tal in eidin zong an lakpiak hna i sac ralkap a thimi zong an um tiah theih a si. Cu bantukin January 27 zinglei ah Phakan peng Kameng khua ah sac ralkap pawl hmunhma an khuarnak sakhan le Namsaing sakhan cu KIA Brigade 9 Battalion 44 nih an kah hna. Kahdohnak chungah sac ralkap a thimi an tam tiah thawngtheih a si. CBN a zohtu a ngaitu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.